ILonggo TV. Yes, hello mga kusal, kita diri subong sa may Beach 49 no, kung diin maligo kita kay parang makakas ang aton upo no, kagula labot makas ang upo ta makapahulom-hulom sa tubig madula ang planakit sang lawas ta mga kus no. So subong adlaw no ginahiwat ang birthday ni John Earl Magada kag 45th anniversary wedding ni si Ino kag ni si Nining no, subong adlaw mga kus no. So antes kita mag party sa baybay mga angkos no, so mag-pray kita anay kag makanta sa happy birthday para sa kay John Earl. Oh, everybody sing may kanta ka na. Sing happy birthday. Ready? Begin. Happy birthday to you. Happy birthday. Duwa ka pa niya, gaw? Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Manang Earl. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Manang Earl. One, two, three. Happy birthday, Manong Earl. Okay, next. Okay. So, wedding anniversary for 45th. 45th wedding anniversary ni Papa kag ni Mama. Okay, so i-blue na nila. Blue kapta na nila. Okay na. Gamay ray na mga duwaway pagani. Okay, ready. Blue. Okay, kiss. Siyempre hindi na yan makompleto kung wala kiss mong be. Sana all. Okay, so more years of togetherness. Siyempre mga angkos na pagkatapos ta magkanta, ta mag-greet sa ila no. So makinaon na ta. Shoutout sa kunyang mga kaisahan kay no, si Happy Kasapi, sa Gerson, si Kasadisi, ako ngayon nablos si Aymar Pader. Siyempre ara ba na ako nga tiyo ang gwapo no, si Burantoy. Shoutout na kay tiyo ang Burantoy So napulat niyo pagkatapos ng kaon, maparty-party na ta. Putang aton nga pamilya no. Poquita de gracia, poquita de gracia, la cosita, y arriba, arriba y arriba, por pincel. So din nila hasta akong vlog mga angkos no, so madamo nga salamat sa tanan nga nag-ooperar, sa tanan nga nag-urpod para nga masaksihan ang birthday at ang ika-45th wedding anniversary no ni Tio Ino kag ni Chay Nining no. So thank you so much no sa pag-imbita sa amon. Shout out sa family Magada, family Igdani, and of course sa tanan nga pamilya namon diri sa Barangay Kandroma. Thank you so much kag madamo nga salamat.
Nobs TV. DJ Nico Blanco and DJ Eusebio